Illu n Ibṛahim, Illu n Isḥaq, Illu n Yeɛqub, ad issers lbaraka-is fell-awen, ad issemɣer leḥmala-nwen di tudert-nwen, ad yernu ad awen-d-ifk ṣṣber meqqren i swayes i tzemrem ad teṭṭfem di teswiɛin iweɛṛen. Sidi Ṛebbi d win i ken-iḥemmlen, i wen-ifkan tudert n lebda i yellan d Ɛisa Lmasiḥ. Ass-agi, tikkelt nniḍen, nuɣal-d ar ɣur-wen s tedwilt tajdiṭ, si tedwilin umi nsemma Laṣel n tidet. Laṣel n tidet, nettawi-d awal ɣef yimdanen-agi yesɛan assaɣ, neɣ i d-ikkren akka, i d-ilḥan akked Sidi Ṛebbi seg wasmi tebda ddunit, alamma d asmi ara tekfu di Lmasiḥ. Ihi, ay atmaten, a tiyessetmatin, nuɣal-d ar ɣur-wen daɣen i tikkelt nniḍen akked yinebgawen-nneɣ, Ɛli akked Dda Yidir, ad s-iniɣ mreḥba yes-wen, anṣuf yes-wen ar tedwilt-agi. Azul fell-ak. Ma tesɛam akka sin imeslayen neɣ tlata i tzemrem ad tessiwḍem i watmaten i d-ittwalin, tzemrem ad sen-tessiwḍem awal. Ad ak-d-iniɣ acḥal telha tɣimit akked watmaten, acḥal yelha ma d-nemmekti atmaten d tiyessetmatin, at tmurt-nneɣ, widak yerwan lḥif, widak yerwan lmeḥna. Lmeḥna n ddunit. Ilaq ad t-id-nini. Nessutur, nekkni, ma akka d-neqqim akka tura yid-sen, nmenna Sidi Ṛebbi, nettɛenni ar Sidi Ṛebbi ad d-issers ṛṛeḥma-nnes, ul-is ɣef yal imdanen, yakk widak yettwalin tidwilin-agi kat, i wakken dɣa Ṛṛuḥ Iqedsen ad d-ikcem ulawen-nsen, ad sen-ibeddel ixemmimen, ad ilin d tarwa n Sidi Ṛebbi ɛlayen, ad ilin daɣen d tarwa n Sidi Ṛebbi, wid iḥubb, wid iḥemmel seg wul-is almi yefka mmi-s n Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Timlilit-agi kat d timlilit n ṣṣfa, d timlilit n lxaṭer i d aɣ-d-yewwin i wakken ad necrek awal-agi kat akked watmaten-nneɣ akked tiyessetmatin-nneɣ n tmurt-nneɣ. Amin. Dda Yidir, awal ɣur-k. Bɣiɣ ad ssiwḍeɣ nekki sslam i waytmaten d tiyessetmatin. Aṭas n wid i k-iẓerren mkul aseggas, llan wid ur ẓriɣ ara acḥal ayagi. Imi d-tefkiḍ taswiɛt-agi, bɣiɣ ad asen-iniɣ sslam n Sidna Ɛisa fell-awen merra. Aql-i ttxemmimeɣ fell-awen di tẓallit, u lbaraka d nneɛma n Sidi Ṛebbi ad timɣur deg-wen, u ad ternum di tmusni, u ssarameɣ tidwilin-agi d ayen awen-d-yawin lfayda aṭas, nnfeɛ, yesɛa-t yes-wen amek ara teddum deg ubrid n Ṛebbi. Amin. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Nekk bɣiɣ ad s-nini i watmaten, aql-aɣ nettaɛraḍ i wakken ad nṣeggem iman-nneɣ, ad nṣeggem tidwilin-agi, nettawi-d ayen i nesɛa, ur kkatet ara fell-aneɣ, lameɛna ẓẓallet fell-aneɣ, i wakken ad nerni di liman, i wakken ad nernu di leqdic ar zdat, u nekkni s lǧiha-nneɣ nettẓalla i wakken Sidi Ṛebbi ad d-isekker agdud, ad d-isekker imdanen, iqeddacen i izemren ad ḍefren abrid-agi n ttawil-agi n tilivizyu neɣ ttawil n ṛṛadyu, xaṭer Sidi Ṛebbi yebɣa ad neqdec, ad nessiweḍ awal-is s yal ttawil. Ihi, mebla leɛḍil, ad nefk awal i Ɛli, ad s-nini ɣef wayen akken d-nebda di tedwilt iɛeddan, wayen i d-nessaweḍ, nezmer ad t-id-nkemmel ass-agi, ad d-naweḍ ɣef tlalit n Isḥaq, amek Sidi Ṛebbi, tikkelt taneggarut, i tikkelt nniḍen, iweɛɛed-as-d akkagi, bac akken ad s-d-ikonfirmi, neɣ ad s-d-tbet, d-yawi ttbut ɣef wayen yeɛnan talalit n Isḥaq. Ih, akka i d-nenna tazwara, akka i tira, tura di Tira Iqedsen, anda i Sidi Ṛebbi yexdem tagella-nni akked Ibṛahim. Tura Ibṛahim ibeddel isem n Ṣara, ibeddel isem, nenna-t-id yakan. Nenna-t-id. Tura daɣen yexdem lextana-nni kat, donc iṭebbeq, donc liman, taflest n Sidna Ibṛahim, d ayen i d-yeffɣen, yeḍleb-as-id Sidi Ṛebbi. Tura la responsabilité, zemreɣ ad k-d-iniɣ, zemreɣ ad k-seqqen la responsabilité. Lmes'uliya, wagi s taɛrabt daɣen. Tura la responsabilité n Sidna Ibṛahim, c'est que ad yexdem la part-ines. Ṛebbi yexdem la part-ines, yenna-yas tura, ata wa ad ak-d-ssutreɣ i wakken ad yeḍru wannect-a. Tura Sidna Ibṛahim yesɛa taflest, donc la responsabilité-nnes netta, ilaq ad yesɛu tiflest-nni, u ad iberhen s teflest-nni kat, dɣa yumen s Sidi Ṛebbi, u ad iṭebbeq. Donc s teflest-nni kat, ad yesɛu l'obéissance. Donc l'obéissance-nni mačči kan yenna-yi-d dɣa sliɣ-as dɣa dayen, lameɛna tura ad yeddu deg ubrid i wakken ad yexdem ayen i s-d-yessuter akken Sidi Ṛebbi. Ça, la responsabilité mačči n Ṛebbi. La responsabilité n Ṛebbi, yenna-yas-d, tura Ibṛahim ad iṭebbeq, la responsabilité n Ibṛahim i wakken ad iṭebbeq, mi iṭebbeq, Ṛebbi tura as-d-yernu. Donc, nwala akk ayagi kat, Ibṛahim iṭebbeq ayen i s-d-yenna akken Sidi Ṛebbi, donc, ibeggen-d, amek s-qqaren, ṭṭaɛa-nnes, ibeggen-d annuz-nnes i Sidi Ṛebbi, d netta i d agellid, d netta i d anezmar, akken i s-d-yenna i yexdem. Tura yettraǧu. Tura Sidi Ṛebbi ad d-yefk ad yettraǧu ma yefka-yas-d mmi-s-agi i s-d-iweɛd akkagi. Voilà. Akka. Dda Yidir, rnu-d akka cwiya s telqa, amek i d-yusa, amek i s-d-ihḍer Sidi Ṛebbi ɣef wayen yeɛnan lweɛd-agi i s-ifka, akken d-yenna Ɛli, Sidi Ṛebbi ifka-d awal-is, ifka-d lewṣaya-is amek i ilaq ad ixdem Brahim. Brahim yerra-yas s ṭṭaɛa, s wannuz n ṭṭaɛa, s liman, ixdem ayen i s-d-yenna Sidi Ṛebbi. Ur iqqim ara kan deg wayagi, mi Sidi Ṛebbi yuɣal-d ar ɣur-s i wakken ad s-d-ifk tikkelt nniḍen lweɛd-is, xaṭer Sidi Ṛebbi d ṣṣeḥ ur yettɛawad ara ihedder, mi tikwal ma ad iḥḍer yebɣa lḥaǧa, ad d-tawi ttbut-is, yezmer ad s-d-iɛawed mertayen tlata, ahat ama nefhem-it. I akka, ken-ɛerḍeɣ i wakken ad nmuqel d acu i d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi. Aql-aɣ nelḥeq-d, aql-aɣ dima deg udlis n laṣel n ddunit, tusemma la Genèse. Aql-aɣ nelḥeq-d ɣer yixef wis 18. Bɣiɣ ad d-ɣer kan tseddarin timezwura. Axi, tlata tseddarin timezwura, mbeɛd ad nkemmel ɣer zdat. Yura, yenna-d Sidi Ṛebbi, iḍher-as-d i Ibṛahim gar ttjur n weqcur n Mamri, neɣ tisufa n Mamri. Ibṛahim yella yeqqim ɣer yimi n tewwurt uqiḍun-is. Ass-nni d aẓɣal. Taswiɛt kan, iwala tlata irgazen teddun-d ɣur-s, yekker yuzzel ɣur-sen. Yenna i yiwen deg-sen: "Di leɛnaya-k, yyaɣ ad tkecmeḍ s axxam-iw, ɣer uqiḍun-iw." Nwala amek yeɛni yesteṛḥeb. Iwala tlata irgazen deg uẓɣal akkagi, teddun, nekkni yeɛni nẓer Sidna Ibrahim, amek i tella lɛada zik daɣen, d imdanen ur nezmir ad walin akkagi amsebrid ad d-iɛeddi, ur t-ɛerḍen ara ad isew neɣ ad yesteɛfu akkagi, yeɛni tella akken i mi qqaren hospitalité. Yesteṛḥeb yes-sen. Ur yeẓri ara di tazwara d acu-ten, iwala d imsebriden, d irgazen iteddun, zik-nni mačči f tkeṛṛusin i teddun, f uḍar. Iɛreḍ-iten i wakken ad steɛfun, ad ččen, ad swen akkagi, ad ssirden iḍarren-nsen, axaṭer tarda-agi aman i d-ttaken dinna, mi ara ɛuzzen yiwen akkagi, ma steṛḥben s yiwen akka, quddren-t, lḥaǧa tamezwarut i d-ttaken d aman. Ad isew, ad ikkes fad, u ad ssirden akkagi ifassen-nsen, iḍarren-nsen akkagi, udmawen-nsen ad d-ukin akkagi. Dɣa d ayen iḍerrun aṭas. Wayagi, lɛada-agi, usteṛḥeb s lɣaci, zemreɣ ad d-iniɣ nɛac ayagi nekkni, Leqbayel, nḥemmel ad nesteṛḥeb s yimdanen, amek ara S inebgawen. S inebgawen akka, nḥemmel inebgawen akkagi. Taggara-agi truḥ, mbeɛd tettbeddil akka kra, mkul wa yejbed iman-is. Nwala dagi, Sidna Ibrahim yeẓra mital tlata irgazen i iteddun, acu ara yexdem daɣen, akken i ten-iɛreḍ ad kecmen, yenna-d, yenna-yas: "Ad ceggɛeɣ, ad wen-d-awiɣ kra n waman, ad tessirdem iḍarren-nwen, ad testeɛfum seddaw ttejra-agi, ad ruḥeɣ ad wen-d-awiɣ kra n weɣrum, ad testeɛfum, dɣa ad tkemmlem abrid-nwen." Nwala, yenwa Sidna Ibrahim tusemma ad steɛfun, ad ssirden akkagi, dɣa ad kemmlen abrid, ur yeẓri ara d acu i ten-id-yewwin ɣur-s. Yenwa d abrid kan i d-wwin ad ruḥen. Ar tura ur yeẓri ara. Ini-as: "Axaṭer ɣef wannect-agi i d-tɛeddam ɣur-i." Tusemma ma kan mi d-ruḥen qesden-d ar ɣur-s, yeɛni wakken ḥwaǧen ad swen, ad steɛfun. Ifaq, neɣ amek? Non, tusemma ar ɣur-sen ayagi d lɛada-nsen, ssnen. Ma ad d-iqsed yiwen ad iruḥ ar uqiḍun-nsen, yella kra n win yuḥwaǧ ad yesteɛfu, neɣ ad s-fken ad yečč, yeɛni ixuṣṣ-it waɛwin, aman akkagi, xaṭer nutni yella uẓɣal akkagi, d timura daɣen ulac aman aṭas akkagi, dɣa tteḥwijen imaẓan kra iqiḍunen, ad ẓren akka yiwet tzanett, neɣ akka yiwet tzegzewt, ttruḥun ar din i wakken ad swen, ad steɛfun akkagi. Ibrahim yessen ayagi. Dɣa ini-as, dɣa nnan-as: "Xdem akken i d-tenniḍ." Imiren yekcem Ibrahim ɣer uqiḍun-is, yenna-yas i Sara, tameṭṭut-is, ini-as: "Ɣiwel, awi-d 3 lkilat akka n lfarina, ɛerk-iten, xdem-d kra n teḥwilin n weɣrum." Yerna-d Ibrahim yuzzel, iṭṭef-d yiwen ugenduz akken yerwan akka, ixtar-d win lɛali akkagi, uɛejmi, yefka-t i yiwen uqeddac-is wakken ad t-id-izlu. Nwala yeɛni amek yeɛni yesɛa lḥenna Ibrahim akkagi, d irgazen ur yessin di leɛmert. D bab n lxir. Ur yessin, nekk yeɛni amek yeɛni lɛeqliya, yeɛni, ɣef i bɣiɣ ad jebdeɣ lbal-nwen, lbal n yimsefliden i ɣ-d-yettmuqulen. Ibrahim dagi, yenna-d daɣen yuzzel alman-is, yextar-d win yerwan. Agenduz akka yerwan, iruḥ ad ifren akka win ur yeẓra iḍɛef neɣ iquḍar neɣ akka. Yextar-d ayen ɛzizen, ayen yelhan. Ibudd inebgawen-is i d-yusan ɣur-s. Nwala, qqimen, steṛḥben akken yesteṛḥeb yes-sen, yefka Ibrahim lwaǧeb-is, tusemma le devoir-is, ayen i ilaq ad yexdem, yenna i Sara ad d-tger aɣrum, Meqqar kra tḥewwlen weɣrum, aqeddac-is daɣen d izlu. Dɣa mi yewjed kullec, ataya yewwi-yasen-d ad ččen, ad swen. Nwala, yeɛni, l'hospitalité, asterḥeb neɣ amek, yeɛni, amek yefreḥ s win i d-yusan ar wexxam-is. Ar tura ur yeẓri ara d acu-ten. Ur yeẓri ara ma d lmalayek. Xaṭer irgazen-agi, awal n Sidi Ṛebbi dagi, belli neẓra ar zdat amek yura, belli d lmalayek i d-yusan ar ɣur-s. Wwin-as-d, zemreɣ ad d-iniɣ, lexbar n lxir. Wwin-as-d yeɛni yiwen lexbar nniḍen, n wayen yettqam Sidi Ṛebbi ad t-yexdem. Akka? D acu n lexbar-a? Tusma ad tesfehmeḍ lexbar akken, lxir akked lexbar akken, teqqareḍ akka, leqsed akken Sidi Ṛebbi d-iqsed. Donc, imi i s-d-yewwi, ini-as lexbar lɛali i s-d-yewwi. Dɣa nnan-as, anda-tt Ṣara, tameṭṭut-ik? Yerna iluɛa-d d iberraniyen, tusma ɣer Ibṛahim. U d-rnan-as, nnan-as, anda-tt Ṣara, ur s-nnan anda-tt tmeṭṭut-ik. S yisem-is. Tameṭṭut-is, anda-tt Ṣara? Yenna-yasen, attan dagi sdaxel uqiḍun. Yiwen seg-sen yenna-yas, ad d-uɣaleɣ ɣur-k aseggas i d-iteddun lweqt-agi. Yenna-yas, Ṣara tameṭṭut-ik ad k-d-tesɛu aqcic, ad k-d-teǧǧ aqcic. Dagi Ṣara tella tesmeḥsis-d, tefka-d tameẓẓuɣt, akken i ḥemmlent tulawin, tesmeḥsis-d d acu iheddren inebgawen-nni, neɣ urgaz-is d acu iheddren, ḥemmlent ad slent akkagi, ulamma ur ttwaɛerḍent ad qqiment yid-sen, meɛna ḥemmlent ad ẓrent d acu iheddren. Ṣara tella tesmeḥsis-d ɣer tewwurt uqiḍun i yellan deffir-sen. Deffir-s, Ibṛahim akked Ṣara d imɣaren meqqrit aṭas di leɛmer. Yerna Ṣara tɛedda i tarrawt. Yerna makken nessen belli d taɛiqert i tella. Dɣa teḍsa deg yiman-is. Tenna, nekk d wergaz-iw aql-aɣ d imɣaren, ifukk fell-aɣ lweqt n tarrawt. Yeɛni, ẓriɣ amek, nezmer ad nini txuṣṣ liman, neɣ, yeɛni, s tidet, mi ara ixemmem bnadem ɣer leɛmer, d acu, daɣen ɣef i bɣiɣ ad jebdeɣ lbal-nwen, d lbal n wid i k-d-ismeḥsisen, kra n wayen i asen-d-yenna uqbel Sidi Ṛebbi, mazal ar tura, atan tikkelt malen akka, tikkelt malen akka. Yeɛni, ayagi, zemreɣ ad d-iniɣ, akka i ttilin yimdanen. Mazal ɣer wass, mačči zik-nni kan. Yeɛni, ttqelqulen akka, yeɛni, nniyat-nsen, liman-nsen akka, ur ttaṭṭafen ara dima, fecclen. Ma ẓran akken lḥaǧa ur d-tusi ara di lweqt neɣ akkagi. Nwala dagi belli yusan-d, zemreɣ ad d-iniɣ am akken tagella-nni fi d-nehder di tedwilt iɛeddan, i yexdem Sidi Ṛebbi d Abṛaham, am akken dagi zemreɣ ad d-iniɣ Sidi Ṛebbi s yiman-is iṣubb-d i wakken ara yemlil, zemreɣ ad d-iniɣ udem ɣer wudem d uqeddac-is. Neɣ ad nezmer ad nxemmem, yeɛni, gar lmalayek-agi, Sidi Ṛebbi s yiman-is. Di tazwara, ffɣen-d d irgazen kan akka, tlata irgazen, xas akken Ibṛahim ur ten-yessin ara, quand même, yesteṛḥeb yis-sen, yefka-yasen ad ččen, mbeɛd sbeggnen-d iman-nsen daɣen tikkelt nniḍen akka. Sbeggnen-d. Ali, tzemreḍ ad d-tawiḍ awal ɣef annect-agi? Tura, tlata irgazen akken mi d-ɛeddan, d imsebriden, daymi i k-d-nniɣ, nekkni s yimdanen, l'humanité, talsa tuǧew-d ccek, tura ccek-nni icettel deg-neɣ, yezdeɣ deg-neɣ, ayen i d-yenna Ṛebbi, nettcukku deg-s, neḥseb-it am lɛebd. Alors tura tlata yimdanen-agi i d-yusan, tneḥseb d imdanen, ɛeddan-d am imdanen nniḍen. D irgazen, iwala d irgazen. Lwajeb n wergaz ileḥḥun d aḥeqqi zdat Ṛebbi, ad testreḥbeḍ s win i d-iɛeddan, s lxir, s ṛṛeḥma, s lbaraka, ad t-id-ɛerḍeḍ ad yečč ar ɣur-k, d tagella, tagella n lmelḥ. Alors, mi ten-id-yeɛreḍ akka, kat usan-d, kecmen-d ar waxxam-is, kecmen-d ar, yeɛni, ar tama-ines. Dinna, mbeɛd, iwala Brahim d imdanen, mačči d imdanen kan akkagi, meɛna yeẓra ssnen déjà, akka deg wudem, balak ur ten-yessin ara, lameɛna yeẓra, mi t-id-yesteqsa ɣef Ṣara, donc yeẓra wigad-agi, yenna-yas amek yessen Ṣara, ah? Ɣef wagi i d-ifaq imaren, yenna-yak-d mačči d lɛibad kan akkagi, d imceggɛen sɣur Ṛebbi. Donc, d lmalaykat i d-iceggeɛ Sidi Ṛebbi s timmad-is i wakken ad d-ẓuren Brahim. Yerna neqqar nekni deg Tira Iqedsen, yenna-k aṭas n yemdanen yesreḥben seg yemdanen, s igellilen, ur ẓrin ara ahat ass-nni balak steṛḥben s lmalaykat n Sidi Ṛebbi i d-iceggeɛ. Donc, ilaq ara bnadem ad yeɛyu, neɣ ad s-yini d ugur ma yella steṛḥbeɣ s win i d-iɛeddan. Acu kan, amer ufan tura, yani, akka di tmurt-nneɣ ad tili daɣen am zik, ad tuɣal d akken nesteṛḥeb akken kan s widak i d-iɛeddan. Donc, wigad akken i d-iɛeddan, nnan-as-d akka dɣa, akka i d-tenniḍ a Dda Yidir, weɛden-tt. Donc, ils ont confirmé. Nnan-as-d, anda tella Ṣara, mi Ṣara teḍsa, mazal-tt ikcem-itt ccek-nni kat, mazal ikcem-itt tamussni-nni n wemdan, tussna-nni n wemdan, ikcem-itt, yenna-yak, amdan mi yessiweḍ aya d uya di leɛmer, ulac tarrawt. Ulac, ur tezmir ad tesɛu dderya. Donc, nettat teḍsa axaṭer s tmussni-nni n talsa i teḍsa. Tenna-yas, amdan yesɛan aya d uya, ur yezmir ara ad yesɛu, ad d-jebdeɣ tawelha-k kan akkaki. D imeslayen i s-yenna ula d Ibrahim asmi s-d-yenna Sidi Ṛebbi, swaswa, tɛawed-asen-d. Ih, daymi i k-d-yenna ula nekkni, talsa tuǧew-d ccek. Nuǧew-d, amek i s-qqaren, ticmatin, tura zedɣent-aɣ. Akken ma nefka-yas azal i ccek ad yezdeɣ deg wulawen-nneɣ, ahat awal n Sidi Ṛebbi ur yesɛu ara amkan di tudert-nneɣ. Lameɛna Sidi Ṛebbi yettnadi ad yenfu ṭṭlam-nni, ad yenfu ccek-nni kan, ad yenfu ixemmem-nni, tamussni-nni kan d-newwi akken si talsa. Yenna-yak talsa tenna-d yiwen ma yessiweḍ aya d uya di leɛmer, ur yesɛu ara tarwa. Donc, ma tenniḍ-iyi-d keččini, zemreɣ ad k-d-ḍseɣ amek tura i d-teqqareḍ, ddunit akken i tt-nessen, akken tebna, s ṣṣeḥ, s tidet, imusnawen i tt-yessnen, widak i tt-ijerrben, ssnen-tt. Yenna-yak tɛeddiḍ 60 sna dayen, keččini i d-teqqareḍ d acu keččini. Tfehmeḍ? Donc, tura Ṛebbi ad s-d-isnebgen lɛahd-nnes, tagla-nnes, d ayen ibedden, mačči d ayen ad yerẓen. Mi ayen akka teqqareḍ akka, Ɛli, lɛilm, akken d-nnan, lɛilm n la science yeqqar-d ayaki, mi dɣa yesɛa lsas ula d wayagi, neɣ ala? Lsas yesɛa, ih, lsas. D'ailleurs, s wannect-agi, Sidi Ṛebbi, il a confondu, meḥsub, lɛilm. La science, tamussni, tesɛa azal, tesɛa amkan, lameɛna s kra n tmussni, s kra n la science n lɛilm yellan, il est assujetti, yani, ddaw tmussni, ddaw lɛilm n Sidi Ṛebbi. Nekkni nessissin, neɣ nesbeggen-d, on découvre, hein, nesbeggen-d ayen i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi d lwaǧed. Ayen ur ɣ-d-yefki ara, ur t-nessin ara. Donc, lɛalem n wayen ur nesɛi ara, d netta kan i t-yesɛan. Alors, tura mi d-usan wagi kat, usan-d am akken sɣur Ṛebbi, as-ttekknen lɛilm, mazal ur t-yessin ara Ibrahim. Lameɛna, dagi ad teẓreḍ tazmert n Sidi Ṛebbi, neɣ tamussni-nnes, ula, amek s-qqaren, di le corps, amek ad d-ifurmi uqcic-nni kat, neɣ amek s-qqaren, les relations, le développement chimique même des cellules, bac ad sɛun, amek s-qqaren, lxaliyat, neɣ amek s-qqaren. Les cellules, bac ad d-uɣalent ḥyant, ad sɛunt, zemrent, ala Ṛebbi i sent-izemren. Muqel kan ad teẓreḍ, amek s-qqaren, tazmert n Sidi Ṛebbi di la chimie, di la science, akken i yeɛǧeb. Daxel n umdan. Donc, amdan ɣas akken ikat di daxel-is, ur yeẓri ara Ṛebbi acu ixeddem deg-s. Ala Ṛebbi i iɛelmen yis. Donc, ma ak-d-iniɣ, c'est une science, nezmer ad s-nḥess akka s sin imeẓẓuɣen, ma tesɛa tlata imeẓẓuɣen, xas rnu-yas. Axaṭer d ayen i ɣ-d-yettak Sidi Ṛebbi. Atan usan-d tlata yergazen, iweṣṣa-ten-id Sidi Ṛebbi, ad s-d-awin lexber lxir, i wakken aseggas i d-iteddun, Ṣara ad terfed s tadist, donc ad tesɛu aqcic. Atayen nettat teḍsa. Lameɛna muqel kan Sidi Ṛebbi ur yerfi ara, lmeɛna-s iqqar ayɣer ad teḍsa. Am akken tu contredis, neɣ am akken ad ɣ-d-teqqareḍ, am akken ayen ad neqqar akkaki, mačči, ur d-iḍerru ara. Daɣen, ayen yellan, wwin-t-id, usan-d tlata yergazen ikat, nnan-as, nekkni daɣen nettuweṣṣa-d ad nruḥ ad nwali tamdint-nni Sudum i Gumur. Naɛam. Bla ad neqqim kan akkaki di la promesse-agi, qbel ad nɛeddi ar Sudum akked Gumur, axaṭer, mazal, mazal. Axaṭer nekkini bɣiɣ ad fehmeɣ cwiya, xuṣṣeɣ leqraya, bɣiɣ ad ɣreɣ cwiya. Donc, Dda Yidir, mi d-yeqqar akka tlata yergazen, mbeɛd yuɣal ihder f lmelk n Sidi Ṛebbi, mbeɛd yella win d-yeqqar même d Ṛebbi. Tzemreḍ ad tesfehmeḍ ayagi? Yella, ma nmuqel, ad ɛerḍeɣ i wid yesɛan mital tiktabin iqedsen, wala n Sidi Ṛebbi, taṣeddart tis 13. Nwala amek i d-yenṭeq Sidi Ṛebbi ɣer Ibṛahim. Yenna-yas: "Acuɣer tettaḍsa Ṣara? Terna teqqar, aql-i d tamɣart. Ulamek ara d-sɛuɣ dderya." Dagi daɣen yesmekta-tt-id acu i s-d-yenna akken, El Shaddai, Ṛebbi anezmar, ini-as: "Ɛni yella kra ur yezmir ara ad t-yexdem Sidi Ṛebbi?" Dagi nwala yeɛni amek mazal yesɛa ṣṣber ar ɣur-sen, yessefham-iten-id, yettɛawad-asen-d awal, tɛeddaḍ deg-s, tenniḍ-d Ṛebbi yettɛawad tiswiɛin i wawal-is, i wakken ara yekcem deg lmexx n umdan, i wakken ara t-yefhem tikkelt i dayem. Yebɣa i wakken ara fehmen leqsed n Sidi Ṛebbi d acu i yebɣa. Zemreɣ ad d-iniɣ deg tlata yergazen i d-yusan ɣer zdat Sidna Ibṛahim, yella Ṛebbi, yiwen deg-sen, am akken mi iṛuḥ-d Ṛebbi s lǧetta n urgaz, n umdan, i wakken ara ad yaweḍ ad iqabel udem ɣer wudem Ibṛahim. Netta ar ɣur-s, zemreɣ ad d-iniɣ yebda, akken i d-yenna Ɛli, yuder-d isem n tmeṭṭut-is, Ṣara, akkagi, yerna yenna-yas: "Sidi, teddun ad uɣaleɣ." Deg tlata-nni ihedder-d yiwen. Taswiɛt, netta daɣen ihedder i yiwen. Nwala daɣen amek i d-ihder belli, yenna-yak, Sidi Ṛebbi, yenṭeq Sidi Ṛebbi ɣer Ibṛahim. Deg tlata-nni, anwa, donc, ur d-yenni ara yenṭeq lmalayek ɣer Ibṛahim. Yenna-yak yenṭeq Sidi Ṛebbi. Ccɣel gar tlata yergazen-nni, yella Ṛebbi gar-asen, akka. Ulama, xaṭer yenna-yak Sidi Ṛebbi ilweɛ, yenṭeq ɣer Ibṛahim. Ihi dagi tebɣiḍ ad d-tiniḍ a Dda Yidir belli Ṛebbi iṣubb-d ṣṣifa n wergaz, neɣ? S ṣṣifa n wergaz. Uqbel, mital, ẓra taggara yusa-d Sidna Ɛisa, tusemma deg Sidna Ɛisa, nwala d acu yellan d amsellek n ddunit, dagi iṣubb-d ɣer ɣur-s, yerna mbeɛd ma nehder uqbel ad nehder ɣef Sudum d Gumur, amek i d, yenna-yak, iṣubb-d i wakken ad iẓer d acu n ccwal-agi, d acu n ddnub-agi i yulin ama d igenni. Sidi Ṛebbi s timmad-is. Tusemma, iruḥ, iqerreb-d ma tebɣiḍ ɣer urgaz, i wakken ar umdan, ar win yexleq, ad iẓer d acu i ixeddem. Dagini, iruḥ-d ɣer Ibṛahim. Zemreɣ ad d-iniɣ am akken yebɣa ad yesseǧhed taflest-is. Mazal, wakken ad s-yini, nniɣ-ak-d, d anezmar Ṛebbi, anezmar, aql-i usiɣ-d ɣer ɣur-k, i wakken ad k-ḍemneɣ, mazal, ad k-ini, tameṭṭut-ik, aseggas i d-iteddun, akka lweqt-agi, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k, i s-yenna mazal, ad k-d-iǧǧ aqcic. Dagi daɣen, bɣiɣ ad jebdeɣ lbal-nwen ɣef lɛeqliya n Ṣara. Din yakan, dqiqa-nni, teḍsa-d, ini-as: "Acuɣer teḍsa tmeṭṭut-ik, Ṣara?" Tenna-yas: "Xaṭi-k", tenna-yas: "Ur ḍsiɣ ara." Tenker imir-nni yakan. Yeɛni, ayagi, d ayen akka i ixeddem umdan. Zemreɣ ad d-iniɣ mazal ur ass-a. Ttaggaden, ttfaren. Ruḥ ad d-iniɣ ad ifalṭi, ad ifalṭi deg kra. Ad iɣleḍ. Ad iɣleḍ. Voilà, Francis, tafalṭi, lfalṭa, lfalṭa d taqbaylit. Lxelṭa, lxelṭa. La faute, la faute. Yeɛni, ayagi d ayen i d-newwi, zemreɣ ad d-iniɣ, nekkni d-yefrin deg Adem, ẓriɣ lfalṭa i yexdem Adem, ayen i yexdem d amezwaru, iruḥ yeffer lejdra n ttejra akkagi, yetteffer iman-is. Amdan, mazal ɣer wass-a, akken, ẓer amek akka iruḥ ul igar yezzel ɣer Sidi Ṛebbi, ɣer zdat-s, ad yeɣli ɣef tgecrar, ad yendem, ad yettru ɣef wayen yexdem, ad yessuter leɛfu i Sidi Ṛebbi, yellan d ṛṛaḥim, yellan ččur d ṛṛeḥma, d tayri, ad s-yeɛfu. Amdan ireggel, yettruḥ ar ṭṭlam. Ar ṭṭlam, ar wayen yellan d ṭṭlam, akka ad yeffer, am akken d ayen ad yeffer leɛyub-is. Ok. Ttfar. Saḥit a Dda Yidir. Ɛli, bɣiɣ ad k-d-iniɣ ass-agi, ayen ixdem akka Sidi Ṛebbi di lweqt n Ibṛahim, ifka-d lweɛd i Ibṛahim, xas akken tameṭṭut-is d taɛeqqart, xas akken netta iḍal di leɛmer, tameṭṭut-is daɣen kif kif. I wass-agi, ay adra Ṛebbi yezmer ad ixdem ayaki, xaṭer aṭas n watmaten, tiyessetmatin, aṭas n yemdanen akka d-ittwalin tadwilt-agi-nneɣ, ḍallen di leɛmer, neɣ xas akka ḍallen mazal-iten meẓẓiyit, lameɛna zewǧen acḥal n snin ayaki, werɛad sɛin dderya. Est-ce que Ṛebbi-agi n Abṛaham, akken i t-id-nezwar tazwara, mazal yezmer ad ixdem leɛǧayeb-agi, neɣ imu qqaren akka les miracles, lmuɛǧizat-agi, di tudert n yemdanen n wass-agi? Awal, tezwar deg-s, tenniḍ-d, Ṛebbi d anezmar. Lɛebd, amdan, ma yumen Ṛebbi d anezmar, yeɛni dɣa, ma la kra n wuguren yellan am akkagi, dɣa aṭas n tlawin yesɛin ara dderya, Tilawin irgazen, Tilawin irgazen, bɣiɣ ad d-iniɣ, yeɛni, parce que xaṭer nekkni neẓra-tt akter deg tlawin, lama d tidet akka i d-tenniḍ akka, ma yella argaz neɣ tameṭṭut ur sɛin ara dderya, Ad nadin, vraiment, yeɛni, s nniya, seg wul-nsen, ad ssutren i Sidi Ṛebbi, imi ilaq ad sɛun taflest-nni, ilaq ad sɛun, yeɛni, liman-nni dɣa Sidi Ṛebbi yezmer ad ten-id-ibarek. Tura, yeqqim-d lebɣi, la responsabilité, lebɣi n yemdanen, si ad ẓẓallen u ad amnen Ṛebbi am akken ad sen-d-yefk cci-nni. Tura, nekkni ur nezmir ara ad nseyyef daɣen Sidi Ṛebbi, ad s-nini, yeɛni, ad nḥettem fell-as i wakken ad t-id-yefk. Ṛebbi yesɛa daɣen ikat lebɣi, yeẓra ma yebɣa ad imudd, ad sen-d-yefk, yeɛni, aqcic neɣ dderya, neɣ ur sen-d-yettmuddu ara. Axalaf. Tura, amdan, acu yesɛa, ilaq ad inadi ar Sidi Ṛebbi s yiwen lqanun. Zemreɣ ad k-d-iniɣ lqanun-agi ilaq ad yili taflest, mebla tiflest ur tzemreḍ ad tɛeǧbeḍ Sidi Ṛebbi. U bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen, ur ilaq ara ad nelḥu deg Sidi Ṛebbi s tḥila. Xaṭer nekkini ḥwaǧeɣ dderya, ad s-ssutreɣ i Sidi Ṛebbi, ad s-ttruɣ, mbeɛd mi d-yerna uqcic ad t-ttuɣ. Yeɛni ad ttuɣ Sidi Ṛebbi. Am akken, yeɛni, une autre manière, je vais caricaturer, yeɛni ad d-iniɣ akkagi, ad t-id-weṣfeɣ neɣ ad t-id-metleɣ. Am akken Ṛebbi neḥseb-it d aqehwaǧi neɣ d tafunast. Amek? Am akken tura s-iniɣ Ṛebbi mi t-ḥwaǧeɣ, s-iniɣ ṛwaḥ ɣer dagi, parce que xaṭer xellṣeɣ, donc je mérite. Ṛwaḥ ɣer dagi, efk-iyi-d ayen ḥwaǧeɣ. Donc je suis devenu un consommateur, efk-iyi-d axaṭer nekk i d-yennan. Wagi ulac deg-s taflest. Neɣ, ad s-iniɣ, Ṛebbi yesɛa, ad ruḥeɣ ad ẓẓgeɣ deg-s, après dayen ad t-ǧǧeɣ. Tfehmeḍ amek? Ṛebbi ad d-tawiḍ kan nnfeɛ-ik, mbeɛd keččini ur s-tettarraḍ ara meḥsub ayen i s-iwalmen leḥmadi neɣ ccekran. Voilà. Mačči kan leḥmadi n ccekran, lebɣi-nni-inek. Axaṭer teḥwaǧeḍ, Ṛebbi yeẓra, tebɣi, yeẓra d acu k-ixuṣṣen. Ṛebbi yeẓra. Lameɛna amdan-nni kat ma yesɛa taflest, inuda ɣer Sidi Ṛebbi. Yeqqar-as: "A Sidi Ṛebbi, aql-i gar ifassen-ik. D kečč i d-ixelqen, d kečč i d-ifkan. Twalaḍ, twalaḍ, yeɛni, amek s-qqar, acḥal ẓẓayet fell-i, mi bɣiɣ nekkini ad nadiɣ ad yi-d-tefkeḍ." Donc, ad iḍleb i Sidi Ṛebbi, u Ṛebbi yellan d anezmar, yezmer ad s-d-yefk, neɣ ad s-yini ur ttmudduɣ ara. Daɣen ilaq ad neǧǧ Ṛebbi, ma yebɣa ad sen-d-yefk dderya, ad sen-d-yefk, ma ur sen-d-yefki ara, mazal-ten di leɛnaya-nnes. Ṣṣeḥ. Bɣiɣ kan ad sen-iniɣ i wid yettwalin akkagi, dderya i wen-d-ifka Sidi Ṛebbi d lbaraka. D ayen i wen-d-ifka i wakken ad tethellam deg-s, neɣ ad d-telhum deg-s, ad tt-tṛebbim, wakken ad ilin d ixalafen, ad ilin ttubarken sɣur Sidi Ṛebbi ɛlayen, bab n Ibṛahim, bab Ṛebbi n Ibṛahim akked Isḥaq akked Yeɛqub, Ṛebbi, win swis i nettamen nekni, win d-ixelqen igenwan d lqaɛa. Nekkini ssarameɣ ussi u ttẓallaɣ i Sidi Ṛebbi s kra n win d-ittwalin akka di lawan-agi, ama d weltma neɣ d gma, neɣ d atmaten, xas d wid urɛad numin akka s Lmasiḥ, ur yesɛin ara, meḥsub, dderya, ur sen-d-ifka ara Ṛebbi dderya di teswiɛt-agi. Bɣiɣ kan ad wen-iniɣ Sidi Ṛebbi d bab n ṛṛeḥma meqqren, ulac acu yellan d lmuḥal fell-as, ulac acu ara yilin d lmuḥal i kenwi yettamnen s Ɛisa Lmasiḥ, mmi-s, axaṭer kullec yerra-t-id gar ifassen-is. Ass-agi ma nendeh ɣur Sidi Ṛebbi, nendeh s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Sidi Ṛebbi labud ad ɣ-d-iwaǧeb. Yezmer ad ɣ-d-yefk dderya, dderya iṣelḥen, xas ur ɣ-tt-id-yefki ara di lawan n wayen i nebɣa, ad ɣ-tt-id-yefk di lawan iwalmen. Sidi Ṛebbi yid-wen i yella, ay atmaten ɛzizen, arut-aneɣ-d, nettraǧu sslam-nwen, qqimet di lehna d lxir ar tikkelt nniḍen.